Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе ҫулсерен историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Республики те унта ҫулсерен хутшӑнса пырать. 10,000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче пӗрремӗш хут Чӑваш Енрен 2019-мӗш ҫулта Етӗрне хули ҫӗнтерчӗ. Аваллӑха упраса ҫуртсене, урамсене ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех хӑтлӑлатнӑ ҫӗре республика, район нухрачӗ те кайнӑ. Паян Етӗрнесем хӑтлӑ вырӑнпа савӑнма пултараҫҫӗ-и? Хуравӗ малалла. Пӗтӗмпе 52 миллион тенкӗ. Ҫак нухратпа хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле, историллӗ вырӑнсене илемлетмелле. Урам хӗрринче утма ҫул, канса лармалли саксем пулмалла. Лартакан йывӑҫ-тӗм хуласене улӑштармалла. Йывӑҫран хатӗрленӗ чуччу ачасене ҫеҫ мар, пысӑккисене те тыткӑнламалла. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн тата ытти те. Ҫухрӑма тӑсӑлакан Комсомольски урамӗ Ҫӗнтерӳ лапамӗнчен пуҫласа Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухичченех ҫӗнелмелле. Ҫутӑ юписем вырнаҫтарнипе ҫак илем таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан та курӑнмалла. Анчах ҫаксенчен нумайӑшӗ планра ҫеҫ юлнӑ. Ҫав япаласенчен, халӑхпа ҫирӗплетнӗ проектсенчен паянхи кун пӗртте тӗрӗс мар теесси. Пӗр япалине те йӗркелле туса пӗтермен. Аякранах пурӑнать, что хуҫа ҫукки. Мӗншӗн тесен, пӑхатпӑр паян, ача вылямалли вырӑнсем те йӗркелле ҫуккӑ, ҫынсем ҫӳремелли вырӑнсене те йӗркелле туса пӗтермен. Паянхи вӑхӑтра унта курӑк та ӳсмест. Мӗншӗн тесен тӗрӗс мар тунипе проект тӑрӑх ӑпӑр-тапӑр япаласемпе витсе хунипе паянхи кун ҫынсем пурте ҫынсене ыйтусем пурне те пӑшӑрхантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем пире те питӗ нумай ыйту лартаҫҫӗ. Кафе-ресторан пулмалли вырӑнта витӗр лайӑх курӑнман пластиклӑ тӑрӑ витнӗ павильон вырнаҫтарнӑ. Аякран пӑхсан вӑл ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑна аса илтерет. Унӑн хакӗ вара Мускавран ҫитнӗ Раҫҫей халӑх фрончӗн тӗпчев бюровӗн ӗҫченӗсене те, етӗрнесене те тӗлӗнтерет. 318 тысяч рублей. Это стоит что? Вы сейчас продаете ее? Не, мы просто показываем, сколько стоит. Вот это все это ерунда. Ҫӗршывӑн тӗп хулинчен федераци хыснинчен укҫана мӗнле усӑ курнине пӑхма килнӗ хӑнасене, халӑх фрончӗн пайташӗсене хӗрарӑмсен гимназийӗ те калаҫтарать. 19-мӗш ӗмӗрте ҫӗкленӗ ҫурт культура еткерӗн объекчӗ шутланать. Питӗ пысӑк тата мӗнле каламалла курӑнса тӑракан вӑл вырӑн хальхи вӑхӑтра хӗрачасен вӗренмелли историкли палӑклӑ ҫурт. Ҫав ҫурчӗ паянхи вӑхӑт питӗ пысӑк хӑрушлӑх та кӑтартса тӑрать темелле. Вӑл илемлетес вырӑнне ҫак проект тӑрӑх паянхи кун туса пӗтерменни пирки питӗ япӑх курӑнса тӑрать. Сӑнаса тӑнипе яланах пире ыйтусем параҫҫӗ. Хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ ҫав япалана тесе. Паянхи кун администраци те, республика ҫурт тӑвакан министерство та ҫав ыйтуна татса пама тӑрӑшмаҫҫӗ. Хӑтлӑ вырӑна пурнӑҫ йывӑҫҫи пуянлатмалла пулнӑ. Эскизпа та уйрӑлса тӑмалла вӑл. Ҫак илеме тума 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кунтах чуччу вырнаҫтарнӑ. Анчах ик кунтанах персе аннипе вӗсене юсама леҫнӗ. Паян кунта ҫынсем ярӑнса киленеймеҫҫӗ. Хут ҫинчипе пурнӑҫлани куҫ умӗнче. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри штабӗн пайташӗсем ку ыйтупа малалла та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Цинтовская.